Hai, ripengrang, rimchaksoa. Da·alde anga na·simangna ia angni bija jilgipani gimin anga mesokatenga. Manderang bija jilgipani giminba mesokatbo ine inani gimin anga da·alde mesokatna am·enga. Ian bija box. Da·ode ia bija box-ko maike taria, iako na·simang nirangbo. Ian skanggipa ia floor-na iako on·na nanggen. Iako on·ani ja·mano ia gadanggni on·na nanggen. Ia gadangsa, ia gadangsa. Maina iako gadanggni on·ana, na·simang ma·sirabo mo. Jensalo ia ka·ma floor-ode, iano bitchi chiomangba, iani bitchikode donna nanggen. Bi·sarangna cha·anina ong·gen. Indiba, jensalo iano kosakgipa gadango, ia kosakgipa gadango bitchi donga ong·ode iakosa na·a collect ka·na nanggen. Uni giminsa ia gadanggipanikode, mamung saloba, ianikode bitchi collect ka·jawa, maina inode ia bi·sa chonchongipa atchi wa·giparangna dongen. Indiba ia kosakgipanikosa an·ching bija bitchikode collect ka·na nanggen. Da·o iako name ka·e maibana nanggen. Ia bija box-ko tariani ja·manoba iana stand-rang tarina nanggen. Ia na·simang nikanggen da·o. Ian bija stand. Ia chiko iano dona. Ia chira maina ino chi diko donana. Ia gita chibrim re·bang ong·ode, ia bija box-ona gadona gita man·jawa. Uni gimin ia chikora, ia chibrim aro kechra atching dakgiparang re·baeming ia bijako hala ka·na man·jana gita dake iako chiko dona. Kabal. Ian kabal. Iani ja·mano ia kabalko tarie donna nanggen. Da·o na·simangna anga ua bija, anga jeo bija donchakengachim iako na·simangna mesokangna. Ian bija gate. Iakon agana bija gate ne. Ian bija gate ine agana. Da·ode iara bija chonchongipa, da·o ia kam ka·enggipa bija worker-rangna tik-tak napeming taria iako. Iako ia gita worker-rangna tik-tak napeming ia bija gate-ko taria. Ini ja·mano da·ode, ua an·chingni bija bipani agana, na·simang bijako nika ong·ode, bijarang basakobade ia bija kolrangko nika ong·ode, na·simang ma·siaigen. Ia bija kolara, bija kolo bima donga, aroba bipa donga, indiming rani donga mo. Indiba ia bi·sa da·o nikenggipa, ia bitchi ra·eming re·baenggipa, ia collect ka·giparangde, ia bi·sa bitchi chija bisongde ne. Kali bisongde bitchirangko rikatimgipasan ong·aia, indiba bi·sa piatna gita de ranisa bitchi chiana mo. Bi·sako piatna gita de ranisa bitchi chiana. Indiba an·chingni bija bitchiko collect ka·e kam ka·giparangde ia bija chonchongiparangsa ne. Uni gimin ia rani, ia nikenga an·ching. Ia gate-kora ua bipa donga, bipade gisim ong·gen. Ia gita napna man·jawana mo. Aroba bijani bobilrangba bang·a, jekai bija ska bija, ia bija ongrang, ia gita napna man·jawa mo. Ini giminsa ia bija gate-ko dona. Uni gimin da·ode ian apsan dakeming iani ka·mao chi donga. Ia da·si agana gita chibrimrang re·baeming iko malduna man·jana gita. Indiming da·ode ia an·ching da·o na·simangna mesokatna da·o. Da·ode pangnaba na·a bija jila ong·a ong·ode, ia bija box-ko kulina skang iako indake jitachina nanggen. Iako indake jitatchina nanggen, aroba iakoba indake jitatna nanggen. Ong·jaode, ia bija bitchi ning·achi donggipa ma·skapgenmo. De da·ode, ia an·ching nikna, nikaha da·ode. Mo, ian bija bitchi tariengaha. Degimina da·o na·simang buringchiko bija rim·bang ong·ode, buringrangniko badiarangniko bija rim·bang ong·ode, ia bija biranggipko ra·baemingna. Bija biranggipko ra·baeming. Ia bija biranggipo ia indake maibano kana nanggenmo. Iako indake kana, ino kana nanggen biranggipko. Ia indake ne. Ia indake. Ia an·ching nikenga. Bija biranggipko kako. Ia na·a buringchiko ra·bang ong·ode biranggipkoba ra·baibo. Ia biranggipkoba ra·baibo. Degiming iako i·chittingchi an·chingni ia te·rik i·suni i·chittingchi kaeming indake donaibo. Inode maidakena ua an·chingni bijara ta·rake bitchi chi·na gita iarangko tarina nanggija gita bitchirangko ta·rake aro bi·sarangko ta·rake bi·sa pe·na gita altuanamo. Unigimin na·a buringchiko bija ra·baengon bisongna cha·ani on·na nanggen. Cha·anira maino on·genna bija bitchikon iarango nonge donna nanggen ne. Irake nonge donna nanggen bija bitchiko. Ini ja·mano bisong cha·ani sandina gita nangjawana. Salgni salgittam ja·manode nang·ni bija setting ong·aigenok. Unigimin na·simang bija jilbo, ia bija jilode bilongen lap donga, anga na·simangna aganatenga. Bija box ge 350 na·a taribo. Bija box ge 300 ge 50 taria ong·ode, bija box ge·sao litar 2 2 dakeming na·simangna hisapatengamo. Bija box ge·saniko litar 2 2-na na·simangna hisapatenga. Litar 2 baten man·a bija box ge·saniko. Iako bilsio changgittam ba changbri bija bitchiko collect ka·na gita man·a. Inode litar 4, litar 5 dake man·anamo box ge·saniko. Indiba anga na·simangna litar 2 2 hisapateon nang·o litar 2 2 dake man·a ong·ode, 350 changni hisapate ong·ode, 700 litar ong·enga. Da·ode litar 700-ko na·a, 800 ka·e hisapate ong·ode, 800 chang 700-ko hisapate ong·ode, 1,05,60,000 ong·enga. Na·a dormaha 40,000 cha·anga ong·ode, bilsi baita man·enga, 1,04,80,000 man·enga. Mo ripeng. Unigimin na·a bang·en nangjawa, ge 100 box-ko tariata ong·on na·a bilsio litar 200 man·enga. Litar 200 ong·a ong·ode, 700, 800 chang 200 hisapatode baita ong·enga. Mo. Unigimin ian altugipa bija jile cha·anide ong·a. Unigimin na·simang, da·ode chinga Kharkutta constituency-ode chingni MLA beekeeping-ko ra·baha, Samrak Seed Farm-o iako rikengaha, dal·e mancha rikengaha. Unigimin na·simang join ka·bo, join ka·na gita 1000 nanggen fees, unigimin photo kingbri nanggen, unigimin Aadhaar card nanggen, PAN card nanggen, iasan ong·aia. Unigimin na·simang jensalo iano join ka·anga ong·ode litaro 800 ka·e bisong ra·anggen mo. Maina an·chingo ia da·o namgipa bija bitchiko bisong man·aha. Maina an·ching buring bolgrim dongengkua, bija bitchi ninengon, bija bitchi nokoliba donga, asliba donga mo. Maidake nokoli ine agana man·gen. Nokoli ninengon, ia badiaba badi biapode, ia bija box-ni mikkango chinirangko ong·eming dona batirango, plate-rango. Da·ode iako chi ra·a. Chi ra·ani ja·manode iade nokoli ong·aiaha. Da·o an·chingo jeko an·ching niketgenchim ong·ode, an·chingoni bolam bite wa·a bolrang dongaenga, namnamgipa bolrangniko bitchirangko rikagen aro biterangnikoba bisong rikagen mo. Ian dake natural ong·e an·chingni bija bitchiko man·engana. Unigimin da·o demand donga, dingtang dingtang country-rangona ia bija bitchi sokanggen. Unigimin na·simangna anga aganatade, ia bijarangko jilbo, ia box-ko Na·simang an·tangtangba tariaibo, ni gadanggni taribo. Gadanggni tariani ja·mano iako ia cover donga kosako. Ia cover donga. Iako coverko pindapani ja·mano mikka rangna gita ia tinko ino on·bo. Ian ong·aiaha. Indakemina ia bija gate-kode an·tangtangba ia sil nom·gipako ni maiba ra·eming. Na·a sachibako ia bija gate-ko ge·sarang ra·angemingna iako an·tangtang tarina man·aiamo. Ia bija gate-ko altua bilongen. Altugipa method-de ian ong·aia. Unigimin da·ode na·a ia bijako jilengon iako mangmang iko bijako jileming na·a galchipnabe. Mo. Iako na·a antiprak antiprako na·a noksam nokolo iuni roa gita dakeming na·a nibo. Jerakode badiabaode bol wa·arang on·gripa gita dakeming haida kecharangba ino dongnaba donga. Unigimin iarangko name dake sapa ka·bo. Aroba ia bijani chonchongipa ia bija atchi ba·na skang ia kosako cover dakgipa donga. Iako bisong chiki chiki galeming iano dandakaha ong·ode ianiba jo·ong atchina gita man·aiamo. Ia jo·ong atchijokode bija nosto ong·gnok aroba chibrimrang iano napa ong·ode, kecharang iano napa ong·ode, bijade kataignok. Unigimin bija jilenganon bijako nirokna nanggen. Saia salsiside an·ching nirokna nangjawa. Indiba antiprak japrako salsade na·a nang·ni bijako nirokna gita nanggenmo. Aro basakobade iano kecharang bang·e i·baha ong·ode nang·ona information sokanggen, nang·ni noksam nokolango nang·o bijara bilben wengen. Ia bilben wena ong·ode nachrango bilben wena ong·ode an·chingni dokpake gala. Indiba nang·na kobolsa on·enganamo. Iarangode maiba dakemingna, maiba dake angni bijakode nosto ka·engako nimina i·baenga ong·ode, ni chibrim kecharangko na·a nikgenmo. Nang·na dakchakna gitaha bisongde information ka·engana. Indakemina, da·sio agana gita ranide rong 1000 bate salo bitchi chi·ana ne. Indakeming ranini janggi tangara bilsi 8, bilsi 12-rang ong·ana. Uniming anga da·sima na·simangna aganna am·enga. Ia bijakora baniko man·damgen ine na·simang chanchinabe. Maina bijani birang kapo last-gipao iano bija bijongrangna bate iano chubatemingna da·o ia gita nikenga mo. Ia gita nikenga. Ia gita dake ro·bata iano atchi ong·ode rani atchinga ine chanchibo. Jensalo rani atchingani ja·mano. Jensalo ia birang kap gita rani atchiaha ine nika ong·ode, iano rani atchibana am·enga ong·ode, iano last-o iako donbo, last-o iako donani ja·mano rani atchiani ja·manode, bija box ge·sao ia birang kap ge·gniko donataha ong·ode, ian ma·gni ong·aignok, ma·sa aro ma·gni ong·aignok mo. Indakemina na·a iako dakja ong·a ong·ode, iakoba na·a dakgija nigin donkama ong·ode, rani jensalo atchiaha, atchiani ja·mano platon ge·sa rimiming bede gipinchina bilni kataignok mo. Unigimin bijako jilanide ian altugipa ong·aia, na·a gipin gipinrangchiba ra·naba sandinaba nangjawa. Iako na·a ge 350-onaba na·a tangsile ka·na man·aignok mo, tangsile ka·na man·aignok mo. Oho, ia bija angan chanchienga, ia bija nosto ong·aha ineming. Deming na·a bija jila ong·ode bija mangsakoba na·a nosto ka·na sikjawa. Bijani gamchatako ma·sijokode mo. De, da·ode ia bijani gimin na·simang ma·sirikgnok ine anga ma·sienga. Deming ma·sija ong·ode comment ka·atbo. Mo, comment ka·ateming na·simang sing·atbo. Da·ode anga ma·sia, ia bijani giminde na·simang alamala ma·siragnok ineming. De, da·ode, nisoenggipa pilakkon mitelamo.